Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Abdu Wasbitnak. Kali ini saya akan membagikan salah satu cara pengobatan ayam yang terserang penyakit CRD ataupun ngorok. Bisa teman-teman lihat sendiri, ayam ini telah terserang penyakit CRD. Nah, penanganan pada ayam yang terserang CRD yang saya anjurkan, jika baru seekor yang terserang, maka teman-teman dapat memutus penyebaran penyakitnya dengan melakukan pemusnahan terhadap ayam sakit atau lakukan penyembelihan. Jangan khawatir teman-teman, dagingnya aman kok dikonsumsi. Karena pada beberapa kasus yang lebih parah, jika ayam yang telah terserang penyakit CRD, maka selanjutnya ayam tersebut dapat dengan mudah terserang berak kapur, bahkan terserang tetelo. Ini diakibatkan menurunnya imun ayam tersebut, sehingga ayam dengan mudah terserang penyakit lain. Begitu teman-teman. Tetapi jika teman-teman bersikeras ingin menyembuhkan, maka teman-teman harus melakukan isolasi ternak ayam tersebut dengan cara mengandangkannya jauh terpisah dari ayam lainnya. Awalnya saya melakukan pengobatan CRD ini dengan cara injeksi atau penyuntikan dengan memberikan antibiotik dan vitamin. Hasilnya kurang memuaskan teman-teman. Yang ada malah tambah parah. Yang sembuh permanen baru 2 ekor dari hasil injeksi, sedangkan ayam putih yang tadi 2 ekor itu, yang 2 ekor dalam tahap penyembuhan, termasuk ayam bintik putih ini teman-teman. Dan sisanya ya mati teman-teman, tidak mampu bertahan. Maka sekarang saya memutuskan melakukan pengobatan melalui oral atau mulut, dengan cara mencekokkannya langsung ke mulut ayam tersebut teman-teman. Saya memulai memberikan obat melalui mulut atau oral pada tanggal 25 Mei tahun 2023. Nanti saya review kembali hasil dari pengobatan ini ya teman-teman, apakah berhasil atau tidak sama sekali teman-teman. Berikut obat-obatan yang saya gunakan dalam pengobatan CRD, yakni amoxicillin, glicodexon, asam mefenamat, dan tetracolor. Pemberian amoxicillin, glicodexon, dan asam mefenamat saya berikan setengah saja, sedangkan tetracolor 1 tablet. Kemudian dihaluskan. Setelah dihaluskan, maka selanjutnya diberikan air hangat secukupnya. Penerapannya dapat diberikan ke ayam yang sakit dengan mencekokkannya langsung ke mulut ayam menggunakan tispo. Juga teman-teman bisa memberikannya langsung pada ayam agar ayam meminumnya. Dan bisa juga teman-teman campurkan dengan pakan ayam berupa konsentrat ataupun jagung giling, sehingga ayam langsung memakannya seperti ini teman-teman.
Ya, ini saya sedang mencakupkan obat yang saya racikan tadi itu teman-teman di ternak ayam saya yang terserang penyakit CRD. Banyak sekali ayam-ayam saya yang terserang penyakit ini teman-teman. Mewabah saat ini di kandang saya teman-teman. Saya juga sangat pusing menghadapinya ini teman-teman. Pada kasus ayam yang terserang CRD sudah sangat parah sehingga ayam tersebut tidak dapat makan sendiri teman-teman, maka perlu diberikan gula merah atau gula aren yang telah dilarutkan dengan air sebanyak 2-3 kali pemberian. Pemberian gula aren ini bertujuan untuk memberikan energi pada ayam yang sakit. Gula aren juga mengandung serat makanan inulin yang dapat membantu mengendalikan bakteri di usus, meningkatkan kesehatan pencernaan ayam, dan meningkatkan penyerapan mineral. Ya, ini tanggal 25 Mei tahun 2023 saya mengambil videonya, bisa dilihat kotorannya putih dan nafasnya agak susah ya, dia terkena ngorok ini teman-teman, kena snot. Barusan saya berikan obat yang tadi saya racik ya teman-teman. Nanti saya review kembali setelah dia sembuh, insya Allah. Begitu juga ayam betina di sampingnya itu kawan. Semoga mereka sembuh. Ya, saya sudah kandangkan jantan tadi bersama ayam betina agar dia dapat beristirahat teman-teman, jangan terlalu banyak jalan. Semoga bisa sembuh ya teman-teman. Nanti saya review kembali apakah berhasil pengobatan saya atau tidak. Ditunggu ya video selanjutnya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.